Ҫӑлав ӗҫӗнче ҫӗнӗ технологисемпе ытларах ӗҫлемелле. Цифра сервисӗсем хыпара оперативлӑ йышӑнма май панӑран васкавлӑрах пулӑшу кӳме май пур. Ку ӗҫре вара кашни минут ҫеҫ мар, кашни ҫеккунт хаклӑ. Иртсе пыракан ҫулталӑкра инкексене мӗнле сирнине ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре пысӑк калӑпӑшлӑ синкерлӗ пулӑм шута илмен. Пушар тухассине вара ҫулсеренех регистрацилеҫҫӗ. Ку ҫул 1500 ытла вырӑнта хӗрлӗ ҫулӑм вӑй илме пуҫланӑ. Шел, хӗрлӗ автан ташша яни ҫын пурнӑҫне те татать. Пушарта кӑҫал 70 ҫын вилнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫулӑмра ушкӑнпа пурнӑҫран уйрӑлакансем пур. Акӑ, сакӑр пушарта 19 ҫын ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Ҫакӑ вилнисен 30 проценчӗ. Ачасене те шеллемест хӗрлӗ автан. 114 ҫуртпа 213 хваттер ҫулӑм алхаснипе юрӑхсӑра тухнӑ. Чӑваш Енре инкек пулнине систерекен хатӗрсем 1800 вырӑнта пулмалла. Хальлӗхе вара 72 ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Вутпа пӗр танах шыв та инкек патне илсе ҫитерет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал путса вилнӗ тӗслӗхсем сахалтарах. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев профилактика ӗҫӗ пирки те манмалла маррине каларӗ. Ку шӑпах хӑрушлӑхран пӑрӑнма май парать.